ndabaramukije bakunzi imbonesha kuri Look Media nongera ndabaye ikaze mu kiganiro c'imico n'akaranga gica kuri Look Media. Kuri uno munsi twagendeye ikigo ndangakaranga Musée Vivant i Bujumbura aho twaganiriye na Jean Bosco Hakizimana asanzwe akora umwuga wo kubaza kandi akaba atwara cooperative akaranga ku Burundi ku rwego rw'igihugu. Yatubwiye ibitari bike kuvyerekeye umwuga wo kubaza. Umwuga wo kubaza nawe utanguye rero mpujije amashuri 8 jamu y'imyuga niga imyaka 3 ndabihejeje none aca ntangura kujya kuri tere gukora. Nkaba nkwije imyaka ishika 27 ndiko ndakora akazi. Amashuri y'imyuga yariho ariko iyi domaine ntiyari hari cyane gose. Warinda kuyikurikirana kuba bikora babyize kera ko byari bigoye kugira uronka bari kwigisha bica mu buhinga bukomeye cyane gose. Urumva wigiye kuri tere? Nigiye kuri tere. Isanzwe icyambere cubanza kubikunda. Kutabikunda ntushobora kubikora. Hama ikigira kabiri mu miryango wacu twebwe twara barabikora. Naho najya kwiga nariga ariko nzi ko babikora. Nabana n'ababikora mu muryango barabikora. Hama rero mpejeje kwiga munye mukometse ndayirinca bandanye imitsi yo kujya security. Umwuga ni ikintu kiva mu maraso y'umuntu. Nabivuze mu ntango utiza kubanza kubikunda. Hariho n'ababitangura bakabicira hagati kubera byamunaniye. Ni nko kwishuri. Kwishuri umwana agiye kwishuri ariga ariko hakaba umenya n'utamenya. Uw'Imana rero ubonekeye akabyiga akabitahura aribeshaho mu buryo bushobotse bwose. Hama babigaya nabo no batera kamo yuko reka ntibaramenya ico bari mu gihugu cankwe ico bazovamo. Ndumva ko igihe amashuri akunaniye kuri wo kwiga umwuga kuko umwuga nawe uragufasha kuko amashuri ari kugufasha. Urabona ko tungana ngaha twese niko kazi dukora kandi karadutunze. Iminsi yose tubyukira ngaha nta kandi kazi dukora. Jewe nahinjiye kera muri 2000 nari ngaha ariko ikigo gitangura neza kuba ikiye abanyamyuga cyatanguye muri 2012 niho twinjira ngaha. Habaye amahiganwa ku rwego rw'igihugu. Intara zose zari ziserukiwe ngaha muri Musée Vivant. Hama jewe naserukiye MER cyane ko wa mbere muri MER ndahabwa contrat ndinjira mu izo nzu. Gusa mu nyuma twagiye duhura n'ibibazo bitoroshe. Abavuye muri za interieur baca basubira ruguru kubera abatoroheye gukorera Bujumbura. Mu bisanzwe ku ntara hari abartiste bane bahiganwe ku rwego rw'intara. Bane kira ntara yose ngaha yari serukiwe. Yari serukiwe ifise abartiste bayiserukiye. Koza uko intara 18 zari ziserukiye. Turetse mbere yari ifise abantu 15 bayiserukiye. Cyambere ufise adresse ari ikigira kabiri ibyo uri kurakora uri kumwe n'abandi ubuhinga buriyongera kuko nawe ubona turiko turakora twese umwe akosheje ahantu undi aramukosora kabiti ibyo uri kurakora sibyo bituma rero ubuhinga buguma bwiyongera kuko nyamwigenda kumwe urumwe nta n'ibindi bimesha. Ikigo kidufashije byinshi kuba dufise aho twege expose ibintu tukagira naho dukorera. Urumva ko ari iteka rikomeye dushimira leta mbye leta nkoze yashoboye kudushira mu iki kigo. Hama ikindi kigira kabiri abantu zenya abakiriya bacu nubwo tourisme itameze neza mu iyi minsi abaturiste bataza cyane biroroshe ko bamenya adresse y'abanyamyuga aho bakorera kandi bakasanga mu kigo ndangakaranga gusumba kubasanga mu yandi materiye. Ni adresse physique ikwiriye gusabwa n'amategeko. Ukibitangura ntibiba byoroshe ariko uko imyaka igenda yegera imbere niko ugenda ugira vision y'ibindi bintu utabona. Urumva rero umaze gukora akazi imyaka irenga 20 uba ufise ubumenyi bukomeye cyane gose. Ahari ibikorwa bitagenda neza ububizi n'ibigenda neza ububizi. Nk'ubusanze ndiko ndasiga ibihugu hagiye mbavuga nti mu uyu mwanya nibyo biko biraronka amafaranga nibyo ngurisha cyane.
urumva ugenda ugerageza gukeya ibintu bishobora gutuma ugurisha ukabaho. Ibyo bijya byose mubona hariya ku masitende dukora byinshi, ariko cyane cyane dushyize mu mfunyafunya hariho ibyo twita barariyefu na ariyefu. Ibyo mwita barariyefu na ariyefu, urumva ni gufata igiti ukagihingura ukagikuramo nk'iyo nka hipopotame nk'uko uri kurazibona ngaho, yego, shankwe ukagikuramo umuntu w'umumama ahetse umwana yikoreye yagemuye, ugenda wiyumvira ku byerekeranye n'akaranga k'igihugu. kuko cyane cyane dukora twisunze iby'akaranga k'igihugu cy'u. Ibyo dukora byose ntibiragurwa, biragurwa, nta cyo dukora bakora ibibugu kuko baba bakora n'ingoma. Oya si cyo kimwe, si cyo kimwe. Kiriya kintu cyose nibaza ko zoba zisohokera rimwe. Oya, bagura ingoma imwe imwe, bagenda bagura ingoma imwe imwe. Kereka areje yari nk'umudandaza niho ashobora kugira fuwa nombre y'ibyo akeneye, hama wagiye mu kurangura mukarangura. Ariko ari ibintu udandaza kimwe kimwe. Nawe ugize umukiriya akaza agishima ashaka kugura ni pièce na zitatu canke zine bazitwarira rimwe. Umwuga wo kubaza kenshi ntidukunze kuwusangamwo abigeme canke abagore, iyo bari kubera iki? Mbo no kutabikunda cankwe no kutasobanukirwa. Ahandi mu bindi bihugu n'abagore baragira scriptive, urumva nta mwuga ntaho bimiriwe kuba bokora. Nco bari kizira? Oya, nta kizira kiriho, uwari wese ashobora kwiga akabimenya kandi agakora akitunga. N'umukobwa yokora ingoma? Ingoma ni kibazwa nk'ikindi, kirazira akizira ko avuza, areka kuyivuza gusa, ariko kuyikora ntiyereka kuyikora. Mbega umwuga wo kubaza woshobora kubeshaho uwukora n'umuryango wiwe? Jean Bosco yatwiganiye ukuntu uwo mwuga umubeshejeho mu kiringo c'imyaka 27. Ntibambeshejeho, nk'ubu mfise abana 5 bose nabareze kubera aka kazi, n'akandi kazi ciye nkora n'akanyene, umva kuriha barihira inzu, kabiha amashuri yabo bakiga, ni uburyo bwavangamo aka kazi nta handi bwava. Ariko ngo nta kibura intambamyi. Uwo munyamwuga yatwiganiye intambamyi ahura nazo, arongera aragira ico asaba leta. Intambamyi turahura nazo kuko urabona twebwe ntidukora tuvuga ngo turaza kudandaza uyu mwanya. Urumva wewe guharura ko wakoze no kuba wenjije ikintu wakoze ku munsi ku munsi, aho nuca wiharura ati jewe amafaranga ashobora gukorera nayo. Hama bisaba yuko uza kurindira igihe hazoza umukiriya kugira kikugurira. Urumva bisaba ko wamare uri kurahindagura ibyo ukora kugira uronke ukuntu ugurisha. Byoroshe, ntibyoroshe cyane kuko bisaba ubuhinga bukomeye cyane kudandaza. Abafise ma réseaux sociaux barakora ku ma réseaux sociaux, cyangwa bakaja mu ma exposition nko mu Burundi no mu bihugu byo hanze, nko baheruka kuva i Nairobi. Urumva urakora, hama hageze nk'igihe cy'ama exposition ukitegura ukaja muri ma exposition, no usanga waronse udufaranga two kugufasha. Ikintu yo dufasha ubu turabona nk'ibintu ibyo dukoramo, materiel dukoramo, materiel premier dukoramo ziragoye kuboneka. Urazi ko ubu hariho itegeko rituma bibuza kwicira ibiti ahantu hariho hose, nko muri domaine ya sécurité. Cyo twosaba leta rero twoyisaba ahubwo ko yotworohereza mu kugira tugwize ibi biti turiko turatera, turonka amatongo yo kubiteramo. Ikindi kigira kabiri, twoyisaba yuko yodufasha kurondera amasoko, cyane cyane kugira ama exposition yo hanze mu bindi bihugu. Bivanye nuko mu Burundi usanga naho utadandaza cyane mbese nko mu bindi bihugu abayeho. Ubundi mu bindi bihugu abartiste baho usanga bamana amasoko, bafise amarishe menshi cyane rwose, kandi baratembera ahantu henshi cyane. Ikindi kigira gatatu no kutworohereza kugira ibintu byacu bize biraja kudandarizwa hanze bitagoranye. Kuronka autorisation itworohereza ku maduwani, kuko kenshi ku maduwani usanga bitatworohera. Atari nk'igihe habayeho igikorwa ca leta mukaca muronka ordre de mission, ahandi usanga wivanye uri wenyene bica bigorana. Cyane cyane nk'ubushikiranganje budutwara bakwiye kuza buratworohereza kuronka amatestation d'origine y'ibintu dukora kugira tubishore bitworoheye.
Mwakoze mwese mwashoboye kudukurikirana, nizere yuko mwatahuye ibitari bike kuvyerekeye umwuga wo kubaza. Naho ubutaha mubandanye muraranirwa mu banyu no mu vyanyu.